Dans les temps anciens, lorsque les tambours parlaient plus fort que les paroles des hommes, il existait un village prospère au cœur de la savane, entouré de grands baobabs, témoins des secrets des ancêtres. Les lois y étaient respectées comme on respecte le feu, avec crainte et prudence. Parmi ces règles, l'une était gravée dans le cœur de tous: jamais un enfant de noble lignée ne devait unir sa vie à celle d'un enfant du peuple. Car, disaient les anciens, l'eau claire ne se mélange pas à l'eau trouble sans perdre sa pureté. Les nobles vivaient dans de vastes concessions, vêtus de tissus riches et parlant avec le peuple, lui, travaillait la terre. Sous le soleil brûlant, il labourait sans relâche, puisant l'eau des entrailles de la terre, goutte après goutte. Leurs chants s'élevaient, portés par le vent. Des chants de courage, de souffrance, mais aussi d'espoir, car dans chaque effort naissait une dignité, et dans chaque regard vivait la solidarité. Léger silence. Mais écoute bien, car c'est ici que commence le murmure du destin. Dans un village où les règles sont aussi solides que la pierre, il arrive que le cœur, lui, refuse d'obéir. Une matinée baignée de lumière dorée, alors que le soleil étirait ses premiers rayons sur la terre rouge, le destin choisit de parler sans bruit. Au marché du village, là où les voix s'entrelacent comme des fils de coton, la jeune noble s'aventura, voilée de discrétion, curieuse de voir la vie au-delà des murs de sa concession. Non loin de là, le jeune homme du peuple déposait des calebasses d'eau fraîche, son front perlé de sueur, mais son regard paisible comme une rivière en saison calme, suffisant pour troubler l'ordre invisible du monde. Dans ce silence suspendu, chacun reconnut en l'autre quelque chose de familier, comme si leurs âmes s'étaient déjà rencontrées dans un autre temps. Les jours suivants, leurs chemins semblèrent se chercher sans se dire. Près de la rivière, à l'ombre d'un baobab, leurs paroles devinrent plus longues, leur silence plus doux. Un soir, alors que le vent portait encore les échos du marché, une femme du village aperçut les deux jeunes âmes près de la rivière sacrée. Le secret, fragile comme une feuille sèche, fut emporté jusqu'aux oreilles des anciens. Et bientôt, ce qui n'était qu'un murmure devint tonnerre. Dans la grande cour du chef, les tambours furent frappés. La jeune noble fut appelée, tête baissée, cœur tremblant. Sa famille, blessée dans son honneur, dénonça une trahison. Quant au jeune homme, il fut convoqué devant tous, debout comme un arbre face à la tempête. Le chef rappela la loi ancestrale, dure et froide: celui qui défie l'ordre trouble la paix du village. La sentence tomba comme la pluie sur la terre sèche, séparation immédiate. Le jeune homme risquait l'exil, et la jeune femme, un mariage à pas sur le village comme un voile de tristesse. Séparés par la volonté des hommes, les deux amoureux portaient désormais le poids du silence. La jeune noble, enfermée dans sa concession, regardait la lune en murmurant le nom de celui que son cœur refusait d'oublier. Le jeune homme, lui, fut chassé aux abords du village, là où la brousse commence et où seuls les courageux osent marcher. Mais écoute bien, car c'est dans l'épreuve que se révèle la vraie valeur d'un être. Quelques lunes plus tard, un grand malheur frappa le village, la sécheresse s'installa. Les anciens consultèrent les esprits, mais aucune réponse ne vint. Alors le jeune homme prit une décision. Oubliés. Il affronta la faim, la soif et les esprits de la nuit jusqu'à découvrir une source cachée, gardée par les ancêtres. Lorsque le jeune homme revint au village, portant l'espoir comme on porte une flamme fragile, nul ne parla d'abord, ses pas étaient lents, son corps fatigué, mais son regard brillait d'une vérité que même les anciens ne pouvaient ignorer. Derrière lui, des hommes du village confirmaient ses paroles, une source vivante coulait de nouveau, offerte à tous. L'eau fut ramenée, les jarres remplies, et reprit son souffle. Les enfants rirent à nouveau, les champs retrouvèrent leur verdure, le village était sauvé. Alors, les regards changèrent. Ceux qui voyaient autrefois un simple fils du peuple commencèrent à voir un homme digne, un protecteur, un cœur courageux. Les murmures de mépris laissèrent place au silence respectueux. Dans la grande cour, la jeune noble, les larmes aux yeux, trouvant enfin la force de parler. Devant le chef, les anciens et tout le village, elle déclara son amour, sans peur, sans honte. Le roi resta longtemps silencieux. Entre la loi des ancêtres et la vérité vivante devant lui, son cœur vacillait. Le silence qui suivit les paroles de la jeune noble était lourd, comme l'air avant la pluie. Tous les regards étaient tournés vers le chef, gardien des traditions et de l'équilibre du village. Longtemps, il resta immobile, les yeux fermés, comme s'il consultait les voix invisibles des ancêtres. Puis lentement, il se leva. Sa voix, d'abord grave, porta au-delà de la cour: les lois sont faites pour protéger le peuple. Mais lorsqu'elles étouffent la vérité, elles doivent être réexaminées. Un murmure parcourut l'assemblée. Le chef tourna son regard vers le jeune homme. Tu n'es pas né noble, mais tes actes t'ont élevé plus haut que bien des hommes. Puis vers la jeune femme. Et toi, tu as choisi avec ton cœur, là où d'autres auraient choisi la peur.
Alors, devant tous, il brisa l'arrêt de l'ancienne. Il déclara que leur union serait non seulement acceptée, mais célébrée. Le village ne gagna pas seulement de l'eau, il gagna une nouvelle vision. Les tambours résonnèrent non pour juger, mais pour unir, et sous le regard des anciens, les deux amoureux furent liés. Parole de sage, la valeur d'une personne ne dépend pas de sa naissance, mais de son cœur et de ses actions. Les traditions doivent évoluer lorsqu'elles empêchent la justice et l'amour.